ኣብ ፈተና እዩ ዘእትወና እንዳበልና ነጸለናስ ባዕልና ኣብ ፈተና ክንኣቱ። ሰላም ሰላም፣ ሎማዓንቲ ከኣ ብኻልእ ቪድዮ መጺአ ኣለኹ። ቅድሚ ሕጂ ብኻልእ ቪድዮ ኣርእየኩም ነይረ፣ ገምቱ ሎማዓንቲ ናበይ ከም ዝወስደኩም። በዚኣ ባስ ሪእዋ ኣለኹም። እዚአን ባስን ጀልባን ትኸውን እያ። ኣብ ባሕሪ ጀልባ፣ ኣብ መሬት ከኣ ባስ። ምሳይ ንዑናይ። እዚኣ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ሰርሓልኩም ዘለኹ። ሎማዓንቲ ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ሰብ ብሪጋ ይድይብ ኣሎ። ኣነ እውን ክድይብ እየ። ኣብ ነዛ ከተማ ክንዞራ ኢና ብሓንሳብ። ተደሊኻ ብሞባይል ቲኬት ትገዝእ፣ ተዘይኮይኑ ኸዓ ኣብዚኣ መጺኻ ትገዝእ። እታ ሓንቲ ግዜ ትገዝኣ ን50 ደቂቓ ትጥቀመላ። እዛ ከተማ ብምልእታ ተዛውረካ። ደሓር ኣብ ባሕሪ ኸዓ ከም ጃልባ ኮይና ተዛውረካ ማለት እዩ። እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ኣብኣ ክንድይብ ኢና። ደሓር ምስ ደየብና ዝተረፈ ከብለልኩም እዩ። ከም ትሪእዎ ዘለኹም ሕጂ ድይብ ኣለኹ ንላዕሊ። ሰላም ሰላም። ከም ትሪእዎ ዘለኹም ድምፂ ናይ ሙዚቃ ኣለዎ፣ ብርቱዕ ድምፂ። ኣብ ባስ ደይበ ኣለኹ፣ ብጣዕሚ ብዙሕ ሰብ እዩ ዘሎ። ሕጂ 5:15 ኣሎ። 5:30 እያ ትብገስ። ምስ ተበገሰት ክምለሰኩም እየ። ሕጂ ናይ ምብጋስ ሰዓት ኣኺሉ ኣሎ። ቅድሚ ሕጂ መጺኣ ነይራ ሓንቲ መዓልቲ። መንገዲ ክትከይድ ከላ ሽግር የብሉን፣ ግን ኣብቲ ባሕሪ ዘሊላ ክትኣቱ እንከላ ዘሎ ገልጠምጠም። ሓንቲ መዓልቲ ዕድል ተረኺብኩም መጺኹም ፈትንዎ። ከም ትሪእዋ ዘለኹም ተበጊሳ ኣላ። ድምፂ ብጣዕሚ ብርቱዕ ድምፂ ናይ ሙዚቃ እዮም ድፍንዉ። Okay, hello everybody. So this bus name is Håkan, named after a very famous artist here in Gothenburg, but more on him a bit later. My name, it is Patricia. I will be your guide on this 3-hour-long tour. It is about 2 hours on land, 1 hour in the water. The water is about an hour away. Patricia heter jag, jag kommer guida er timmarna framöver. På samma metod, bara alldeles strax, ungefär en timme. እዛ ሕጂ ክትዛረብ ዝጸንሐት ከም ዝሰማዕኩማ ቱር ጋይድ እያ። ናይዚ እታ ሽሙ እሳ እያ ተዛውረካ። እዚ ቦታ ከምዚ ይበሃል፣ እዚ ቦታ ኣብ ከምዚ በጺሕና ኣለና እንዳበለት ትሕብር እያ። ናይ 1 ሰዓት ጉዕዞ እያ። እታ ጉዕዞ 50 ደቂቕ እያ። 1 ሰዓት እዮም ዝብሉ፣ ካብ 50 ደቂቕ ንላዕሊ ኣይትኸይድን። No, I'm just kidding with you guys. It is not 3 hours. Come on. Feel a silent panic in the bus started rising up. 1 hour, that is all it takes. En timme är turen, sen rullar tillbaka till den stora teatern igen. Now, one thing I like to watch when I do this tour are all the reactions of the people outside of the bus. They stare a lot and they take a lot of pictures, almost like we have Zlatan or Michael Jackson might have taken. We do not, we have someone even better. So, please give a big round of applause for Jocke! Jajamensan, Jocke är framme och ner och busskapten och väldigt mycket George W. Bush. But the people of Gothenburg, they didn't like him very much. So they started the Gothenburg riots. That happened at Vasaplatsen on your left side. Large part of the city was destroyed and the police even had to open fire against the demonstrators. Distance as a whole trip around the earth. ብማእኸል ከተማ ገይራ ትሓልፍ። Men nu vill jag ta och kolla lite på bussen, för nu vet vi att vi har ändå ganska många svenskar med. Hur många har vi som kommer från just Göteborg? Upp en hand! Gänget där bak, här framme. Ja, men ja, där. Härligt. Varmt välkomna. Okej. People from Gothenburg. Do we have anyone from Stockholm here today? Stockholmare? Upp en hand. And at the top of the avenue we have Götaplatsen and the statue of Poseidon. Poseidon being the Greek god of the sea. He was built by Carl Milles in 1931. Beautiful art piece that costed 3 million euros to build. 30 miljoner kronor fick Göteborgs skattebetalare att stå upp för det vackra vattnet. You guys like this song? It's a good song. It's Kathy's favorite song. But now we come to the moment we all have been waiting for. It is time to transform this bus into a ship. ሕጂ ኣብ ኣውቶቡስ ናብ መርከብ ትቕየረሉ ቦታ እዩ። ኣብዚ ቦታ እዚ ምስ በጻሕኻ ቤልትኻ ፍትሓዮ ትበሃል። ኣብ ካልእ ቦታ እሰሪ ትበሃል። ኣብዚ ግን ቤልትኻ ፍትሓዮ ይብሉኻ። ምናልባት ተጠሓለትሲ እቲ ቤልት ምፍታሕ ከይኣቢ እዩ እቲ ምኽንያትካ። እዚ እቲ ቦታ እቲ ትኣትወሉ። Flytvästarna, de har vi i taket. One emergency exit here in the front where you enter the bus. We also have one in the middle. En nödutgång har vi i mitten, en har vi här framme där ni kommer in. When we climb into the water, you will be pushed forwards quite a lot, so please put at least one hand against the seat in front of you. Children, both hands. När ni åker ner i vattnet trycks ni framåt med stora krafter. Håll i er i sätet framför er. If you're traveling with small children, hold on to your children as well. All right? ልክዕ በዚኣ ቦታ እዚኣ እያ ትኣቱ፣ ትርእይዋ ኣለኹም። ናብ መእተዊ እያ በጺሓ። Håll i er själva, håll i era barn. But before we enter the water, we need to transform our bus driver into a captain. For that, he needs his captain hat. Yes. All right. Captain, are you ready? Always ready. Are you guys ready? Yeah. Let's do it. Three, two, one, go. ያ ጀማዓ፣ ከምዚ ትርእይዎ ዘለኹም፣ እዋ፣ ኣብ ፈተና እዩ ዘእትወና እንዳበልና ነጸለናስ፣ በዓልና ኣብ ፈተና ክንኣቱ። ተሰንብድ መዓት እዩ፣ ዘሊላ ክትኣቱ ከላ፣ ኦልሬዲ ኣትያ፣ ጀልባ ተቐይራ እያ፣ ከም ትርእይዋ ዘለኹም። On the top beam where it says Eriksberg, that is actually 8 meters high and hollow. So it has been discussed to build a restaurant inside the beam. It hasn't come around yet, but it would be really cool. And in the summer of 1993, it was used as a bungee jumping platform. Now it hasn't been in use since the great oil crisis, but it was originally a dry dock away from the large ships without having to put them on land first. Now this መጺኹም ፈትንዋ። ኣነ ንኻልኣይ ግዜ እንደ ደይበዮ፣ ግን ኣይልመድን እዩ እቲ ዝገርም። ኣዝዩ ብጻዕሪ ትኸይድ ዘላ እያ ትመስል። ድምጺ ብጣዕሚ ብርቱዕ ድምጺ እዩ ዘለዋ። ኣብ መርከብ ኮፍ ኢልካ ክትከይድ ከለኻ ዋላ ሓንቲ ትሰምዕን ኢኻ። ኣብዚ ኣዝዩ ዝርብሽ ድምጺ እዩ ዘለዎ። ዳርጋ ኣብ ሞተር ዝተቐመጥካ ኮይኑ እዩ ዝስምዓካ። እዘን ኤነትረ ዝበሃላ ምሻላ። ፍልይ ዝበለ ነገር ምግባር ክጽብቕ መዓት እዩ፣ ደስ ክብለካ መዓት እዩ። ቆልዑት ዘለውኹም ካብ 7፣ ካብ 8 ዓመት ንላዕሊ ተዘይኮይኖም ክርብሹ ስለ ዝኽእሉ ሒዝካዮም ዘይምምጻእ። ደሓር ኣብ ባሕሪ ክትኣቱ ከላ ኸኣ ናብ ታሽሙ ሓውሲ ትዘልል እያ። ስለዚ ቆልዑት ብጫፍ ኣይትግበርዎም እዩ ዝበሃል። ኣብዚ ግን እዞም ጸዓዱ ከም ትሪእዎም ዘለኹም ገሊኦም ደቆም ሒዞም እዮም መጺኦም ዘለዉ። ነዚ ብቴሌቪዥን ወይ ብገለ መለ ብፊልም ትሪኦ ነገር መጺኦም ምፍታን ድሕር ኣይብሉንን። ኣብታ ጸሎቶም ኣብ ፈተና ኣይትእትወና የላን መስለኒ። እዚኣ ኣብ ፈተና ኣይትእትወና ኢልካ ኣብ ፈተና ምእታው ማለት እዛ ኣውቶቡስ እዚኣ እያ። ከምዛ ትሪእዋ ዘለኹም ሓጻር እያ እታ መንገዲ። በቃ ኣትያ ሕጂ ትጥወላ። And some people think it's red because a Swedish officer was killed there and his blood stained the road red. That is not correct. The real reason why it is red is because Gothenburg let out cannons inside the city. One day we needed to try out our power to shoot our cannonballs. So they tried it. ከም ትሪእዋ ዘለኹም ሕጂ ናብ እቲ ዝኣተናሉ ቦታ ንምለስ ኣለና። ኣብቲ ዝኣተናሉ ብሰላም የውፃና። ሕጂ ትወፅኣሉ ዘላ ቦታ እያ። በቲ ዓንተወይ ዝኣተናሉ እያ ትወፅእ። ሕጂ ትወፅኣሉ ዘላ ቦታ ረኣይዎ። Well, of course, no problem. Give a big round of applause. ብሰላም መሬትና ወፂና ኣለና። ሕጂ ናብ ኣውቶቡስ ተቐይራ ኣላ። ካብ ጃልባ ከዓ ናብ ኣውቶቡሳ ተቐይራ ኣላ። ይገርም እዩ። ከምዚኣ ገይሮም 50 ደቂቕ ይመልእዋ። ዳርጋ ደስ ዝብል ስምዒት ኣለዎ። ግን ታታ ሽሙ ሓፃር እያ። ክትኣቱ ከላ ግን ተሰንብደካ እያ። ዘሊሉ ሓውሲ ዘሊሉ እያ ኣትዩ። ዝገርም እዩ። ሕጂ እቲ ዝመፃናሉ መንገዲ ናብኡ ኢና ክንምለስ። ኣብቲ ዝተበገስናሉ ቦታ በፂሕና ኣለና። ተመስገን እዩ ዝበሃል። ብሰላም ኣበጊሱ ብሰላም ዘወዳእና። ከመይ ከም ዝነበረ ንዓኹም ከዓ ኣብ ኮመንት ክፅበየኩም እየ። ካልእ ኣብ ዝቕፅል ከዓ ኣብ ካልእ ቦታ ይራኸበና። ብሩኽ መዓልቲ ወደሓንኩም። መፂኹም ረኣይዋ።